Шьыжьбзиа, Гагра, Пицунда, Афон Ҿыц, Гәдоуҭа, Аҟәа, Гәылрыԥшь, Очамчыра, Тҟәарчал, Гал, шьыжьбзиа Аԥсынтәыла, шьыжьбзиақәа арҭ араионқәа рҿы инхо зегьы. Иаамҭоуп ҳдырраҭара ахәаԥшра. Ишәгәалаҳаршәоит, Амзараҿы иахьа арашәарамза 30 ахәаша. Амчыбжьи ҳусқәеи ахыркәшарахь инагатәуп, уи аҿы аманшәалара шәзеиӷьаҳшьоит. Уи аамҭазы ҳкорреспондент Ҳамидан Кәынха даҭааит Аҟәатәи акультуратә ҵараиурҭа. Иара убас ҳдырраҭара аҩбатәи ахәҭаҿы ҳаҽрымаҳдоит Иорданиа иҟоу амҵәышәымпыл асразы Аԥсны иеизго агәыԥ. Агьама ҳбароуп Моко пляж аҿы иҟарҵо акоктеиль. Ари зынӡа амаҷ ауп, ари асааҭ шәареи ҳареи еицаҳхаҳгароуп. Ҳара уи сара мацара сакәӡам, ҳара есыҽны ишәымбо, аха шәара шәзы аус зуа ҳарҿиаратә гәыԥ ауп. Ишәызцәырҵуазар акәхап азҵаара, дабаҟоу Беслан? Арҭ амшқәа иара ида аус зулоит. Иаргьы агәаанагара имоуп, Беслан дыҟамзар, адырраҭара схала исзымҩаԥгаӡом ҳәа. Аисарагь ҳабжьоуп. Аха, Беслан, уҽырӷәӷәа, анаҩстәи ашәа уара иузкуп. Иазынсыжьуеит аԥсҭазаара есаҩсуа, агәырҩа, алаӷырӡ, ахьаа. Ицалааит, ирыцҳасшьом зынӡагьы. Икаԥсаз абыӷьқәа урҭ ирҩызоуп са сзы. Иазынсыжьуеит аԥсҭазаара есаҩсуа, агәырҩа, алаӷырӡ, ахьаа. Анасыԥ сазыԥшын слахьынҵа сасас. Уажәшьҭа ианысзааиуа инҵәаргьы сҭахым. Зқьышықәса уара сахьыҟоу, сара усыԥшаауан. Зқьышықәса са сзын-зынӡа имаҷызшәа збауан. Уажәазы даныҟам сеиҳа насыԥ змоу, исҭахуп жәа-нызқь шықәса ҳаицынхаразы. Иазынсыжьуеит аԥсҭазаара исаҩсуа, агәырҩа, алаӷырӡ, ахьаа. Анасыԥ сазыԥшын слахьынҵа сасас. Уажәшьҭа ианысзааиуа инҵәаргьы сҭахым. Зқьышықәса уара сахьыҟоу, сара усыԥшаауан. Зқьышықәса са сзын-зынӡа имаҷызшәа збауан. Уажәазы даныҟам сеиҳа насыԥ змоу, исҭахуп жәа-нызқь шықәса ҳаицынхаразы. Зқьышықәса уара анцәа ахьыҟоу, сара усыԥшаауан. Зқьышықәса са сзын-зынӡа имаҷызшәа збауан. Уажәазы даныҟам сеиҳа насыԥ змоу, исҭахуп жәа-нызқь шықәса ҳаицынхаразы. Зқьышықәса уара сахьыҟоу, сара усыԥшаауан. Зқьышықәса са сзын-зынӡа имаҷызшәа збауан. Уажәазы даныҟам сеиҳа насыԥ змоу, исҭахуп жәа-нызқь шықәса ҳаицынхаразы. Зқьышықәса уара анцәа ахьыҟоу, сара усыԥшаауан. Зқьышықәса са сзын-зынӡа имаҷызшәа збауан. Уажәазы даныҟам сеиҳа насыԥ змоу, исҭахуп Сашьа иҳәалоит, афутбол ауараш аццоит ҳәа, иахьынӡаиашоу сыздырам, аха ари агәаанагара дадгылоуп Нарсоу Абыхәбагьы. Адәқьанқәа рҿы ирҭиуа ауараш изымхошәа аниба, иҿынеихеит азауад ахь. Ҳахәаԥшып анҵамҭа. Иҟоуп убри аҩыза агәаанагара, раԥхьаӡа ауаҩы ачарыц зааирыхыз ачазыҳәан акәӡам, ауараш азыҳәан ауп ҳәа. Аԥсны ауараш аҭыжьра иалагеит 1953 шықәсазы. Усҟантәи ауараш иахьӡын «Жигулевское». Иахьа уажәраанӡагьы ауараш ҭрыжьуеит Аҟәа ақалақь Алашарбага араион аҿы. Ари ауараш ҭыжьырҭатә зауад аҿы рыҽшаны аус руеит 120-ҩык ауааԥсыра. Ҳаннеиҵәҟьа иахәҭоу маҭәала ҳаиларҳәеит. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абри алабораториа ахь ус иабалак аӡәы дыҩналар ҟалаӡом, аха иахьа ҳара убри азы аҭагылазаашьа ҳамоуп. Шәааи, ҳахәаԥшып изҿу. Шәыбзиақәа! Раԥхьа ҳаҭааит алабораториа. Ауараш аԥаҭлыка ирҭауҭәаанӡа ашьақәгылашьа ухәыцроуп, шаҟа иџьбарахо, мамзаргьы гьамас иаиуа. Убри атәы ҳзеиҭалҳәеит аинженер, амикробиолог Иана Отарба. Сейчас новая методика нам позволяет получать новый вкус пива, который выражен и чистый. Мы получаем дрожжи из Чехии в пробирке. Дальше я его переношу в колбу Карлсберга и уже переношу в производство. Алабораториаҿы иҟоуп ауараш ахаҭабзиара узырбо еиуеиԥшым амаругақәа. У нас есть такой замечательный анализатор, который проверяет готовое пиво. Мы, естественно, пропускаем, потому что у нас дрожжи содержатся здесь, пока оно ещё не фильтрованное. Мы ещё пропускаем его через фильтр наш и уже заливаем в анализатор. И он уже нам вот результат выдаёт, результат. Ауараш зҭарҭәо аԥаҭлыкақәа зегьы есыҽны Новочеркасскынтә иааргоит. Алабораториа аҟынтәи ҳҿынаҳхеит ааигәа идыргылаз арыжәтә џьбара ахьеилашуа ауадахь. Ара имҩаԥысуеит еиуеиԥшым аусурақәа. Ауараш иаларыԥсоит арчыга, иаҳа еиӷьны еилашырц азы. Стилизация сусла, затем мы его переносим в пропагатор, и там уже происходит процесс, вернее, разведения дрожжей. То есть путём долива мы из колбы Карлсберга переносим в пропагатор и разводим их. Аҟәатәи азауад аҿы иҭрыжьуеит еиуеиԥшым ауараш хкқәа. Аҟәатәи, Жигулевское, иара убас Иваныч захьӡу. Аиларшратә цех аиҳабы Адгәыр Ҵәыџь иаҳзеиҭеиҳәеит ауараш Иваныч аҭоурых. Аколлектив аусуцәа еизганы, иара ахаҭа азауад еиламҳарц азыҳәан аусура шьақәыргылан, абри зегь зыбзоурахаз, идунеи иԥсаххьеит иара Комар Иванович ҳәа дҳаман ара аиҳабы, убри ихьӡала иҭҳажьит. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ шьаҿа-шьаҿала ауараш аԥаҭлыка иахьҭарҭәо ауада ҳазааит. Абри амашьына аҿоуп ауараш аԥсҭазаара ахьалаго. Абра аԥаҭлыкақәа рыҵәҵәоит, нас аԥаҭлыкақәа ашьшьыҳәа абри амашьынахь ииасуеит. Абри амашьынаҿы иҭацәу аԥаҭлыкақәа ауараш ҭарҭәоит. Шәахәаԥш ишыҟоу. Ауараш анҭарҭәалак ашьҭахь, уи иазку амашьына аԥаҭлыкақәа ахҩақәа рханаҵоит. Анаҩс даҽа машьынак ауараш ахьӡ зҳәо адырга ҷыдақәа ақәнарҷабуеит. Уаҵәы сара иҭәу итәқәам аақәсхуеит, акрышкақәа, ахҩақәа хамзар иақәхны исыргылоит. Ацқьара гәасҭоит, аҩныҵҟа акыр ҭоума? Иоуп са сус. Убри ашьҭахь иаанхаз ауараш амашьына иҭаҵаны ақалақь адәқьанқәа рахь рнагара ауп. Азавод атехнолог хада Марина Герлиани иаҳзеиҭалҳәоит ауараш аҭыжьра технологиас иамоу. Технология пива включает в себя несколько стадий. Это стадия приёмки и переработки солода, смешивания дроблёного солода и воды, фильтрование затора, кипячение сусла с хмелем, далее процесс брожения. Процесс брожения проходит в течение 7 суток. Далее за этим идёт процесс дображивания в течение 21 дня, где уже формируется вкус и запах нашего пива, естественно. Аҟәатәи ауараш ҭыжьырҭатә зауад аҿиара амҩа иануп, иаҿуп ахыбра ҿыцқәа рыргылара. Агәыӷра ҳамоуп, ҳаԥхьаҟа ауараш абзиабаҩцәа ирыдгалахап ҳәа ари арыжәтә џьбара ахк ҿыцқәа. Нарсоу Абыхәба, Џьамбул Шьхапелиа, Шьыжьбзиа Аԥсынтәылазы. Шьыжьбзиақәа, ҳҩызцәа хәыҷқәа, ишеилышәкааз ала, уажәы иаамҭоуп амультфильм. Ҳазхәаԥшуеи? Амультфильм ҳахәаԥшуеит. шәымԥшыкәа. Иӡыз ҳҩыза. Мшыбзиақәа, ахәыҷқәа! Бзиала шәаабеит сахьыхәмаруа ауадахь. Сара Пола сыхьӡуп. Суадаҿы исыцыхәмаруеит сҩызцәа бзиақәа Билли, Милоки. Ҳнеип дара рахь. Мшыбзиа, Билли, заҟа иԥшӡоузеи ари иҭухыз ашәҭ! Бзиара ббааит, иҭабуп. Билли маҷк дыԥхашьоит. Шәыԥши, абар Милокгьы. Милок, уара иугәаԥхома ари ашәҭ? Милок, ари сахьҭыхуа аӷәоуп, иара даара ибзиоуп. Ара сара сыҩлар ма сҭыхлар сылшоит. Аха иара уамашәа иҟоуп, уажәы-уажәы икаҳауеит. Мшыбзиа, Пола. Бзиара жәбааит, Билли, Милоки. Бзиара убааит, Тим. Ари сҩыза Тим иоуп. Ари уцу дзусҭада? Ари сҩыза ҿыц Калк ауп. Калк, ари калькулиаторуп. Ибзиоуп. Заҟа ҳрацәоу аҟара еиҳа еиӷьуп. Уажәшьҭа хәҩык ҳаҟоуп. Хәҩык аиҩызцәа! Пола, аӡә даҳцәыӡит ҳәа сыҟоуп. Билли, уи шԥа? Дарбан иаҳцәыӡыз? Шәааи, шаҟаҩ ҳаҟоу ҳаԥхьаӡап. Уи аҿы иҳацхраауада? Шәааи, ахыԥхьаӡарақәа ааҳаԥхьап. Акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, хәба, фба, ԥшьба, ааба, жәба, 10. Шәааи, шаҟаҩ ҳаҟоу ҳаԥхьаӡап, ӡәыр даҳцәыӡзаргьы еилаҳкаап. Сара ахыԥхьаӡарақәа аӷәаҿы исыҩлоит. Шәҳацхраарц шәҭахума? Сҩыза Билли ала ҳалагап. Уи актәи аномер акәхап. Ааи, ари са соуп. Акы. Абас ауп ишырыҩуа ари ахыԥхьаӡара. Анаҩстәи сҩыза Тим иоуп, уи аҩбатәи аномер иакәхоит. Ааи, ари сара соуп. Ҩба. Абас ауп ишырыҩуа ари ахыԥхьаӡара. Анаҩстәи сҩыза Милок ауп. Милок ахԥатәи аномер ауп. Хԥа. Ахыԥхьаӡара хԥа абас ауп ишырыҩуа. Уажәшьҭа сара саамҭа ааит. Абар сара сномер, ԥшьба. Ахыԥхьаӡара ԥшьба рыҩуеит абас. Ԥшьба. Уаҳа аӡәгьы дыҟаӡам. Ус анакәха, ԥшьҩык ҳауп иҟоу. Аӡә дҳагуп, аха дарбану уи? Калк! Аиашаҵәҟьа, Калк дҳцәыӡит, шәааи дҳаԥшаап. Шәааԥшы, сара избеит аҵаҳәарақәа зну ахсаала, уи хымԥада иҳахәоит, излазбо ала, Калк абнаршәыраҿы иныҟәоит, ҳдәықәлап уи аԥшаара! Ари ахсаала иаҳәоит ҳара хә-бананк зҵоу апальма ҵла ҳаԥшаароуп ҳәа. Убри хә-бананк зҵоу аҵла Калк ашҟа ҳназго амҩа ахьыҟоу ҳаҵанаҳәоит. Шәааи, хә-бананк зҿоу апальма ҵла ҳаԥшаап. Иҳацхраауада хә-бананк зҿоу апальма ҵла аԥшаараҿы? Азамана! Шәаала иҳаԥшаап! Пола, быԥшы, абар абанан зҿоу аҵла. Ари аҵла иароума? Заҟа банан аҿоузеи иара? Иҳаԥхьаӡап. Акы, ҩба, хԥа, хбананк! Ари ҳара ҳзышьҭоу аҵла акәӡам, ара хбанан заҵәык роуп иҿоу. Ҳара ҳзышьҭоу апальма ҵла хәбананк аҿазар ауп. Ибзиоуп нас, ус анакәха, баша ҳааԥшып. Уззыԥшырц иуҭаху арбан, Тим? Ҳааԥшып, абананқәа ирызҳаанӡа, хәба ҟалаанӡа. Ус ала, сгәы иаанагоит кыраамҭа ԥштәыс иҳақәшәоит ҳәа. Ҳзышьҭоу аҵла хымԥада ааигәа иҟамкәа ҟаларым. Ҳашьҭалап. Пола, быԥшы, абанан зҿоу даҽа ҵлак збеит. Уи ҳзышьҭоу акәхару? Заҟа банан аҿоузеи иара? Шәааи, ҳахәаԥшып, иагьаҳаԥхьаӡап. Акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, ԥшьбананк! Аригьы ҳзышьҭаз акәӡам. Ара ԥшьбанан заҵәык роуп иҿоу. Ҳара ҳзышьҭоу хәбананк аҿазароуп. Пола, Анахь бнаԥшы, даҽа бананк аҵла абӷьы иаҵәахызаап. Азамана, шәааи еиҭаҳаԥхьаӡап. Хәба! Хә-бананк! Ҳара иҳаԥшааит, ҳара иҳаԥшааит убри хә-бананк зҿоу апальма ҵла! Ура! Шәааи, апальма ҵла ҳазҵаап, ҳҩыза Калк дабаҟоу ҳәа. Абзиара шәымаз, абанан ҵла, ҳҩыза Калк дахьыҟоу жәдыруазар? Оо, бзиара шәбааит! Хә-гәылшьап рҽахьырқәабо аҭыԥан аӡиас шәырроуп. Анаҩс ахаҳә иалху абаҟа шәыԥшаароуп. Уи хә-бананк аҿашәҵароуп. Убри ашьҭахь ауп шәҩыза Калк анышәыԥшаауа. Хә-гәылшьапк зҭоу аӡиас иртәуп, ахаҳә баҟа ԥшаатәуп, убри хә-бананк аҿаҵатәуп. Нас ауп Калк анаҳбо. Шәҳацхраауама Калк аԥшаараҿы? Шәҳацхраауама, азамана? Шәаала лассы! Шәыԥшы, абар агәылшьапқәа ахьҭоу. Ари ҳзышьҭоу аҭыԥ акәзар? Шәааи, абра заҟа гәылшьап ҭоу ҳаԥхьаӡап. Акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, хәба! Ара хә-гәылшьапк ҭоуп. Шәара ижәбома урҭ? Ижәбома? Азамана! Ҳара аӡиас иахьыртәу аҭыԥ ҳаԥшааит! Пола, быԥшы, агәылшьапқәа рхыԥхьаӡара иацлеит! О, мап! Ус анакәха, ара хә-гәылшьапк раасҭа еиҳауп, ари аҭыԥ ҳара ҳзышьҭоу акәӡам. Аа, егьаурым, ҳамҩа иацаҳҵап нас. Шәыԥшы, абар еиҭа агәылшьапқәа. Абра акәзар иахьыҟоу ҳзышьҭоу аҭыԥ? Шәааи, абраҟагьы заҟа гәылшьап ҭоу ҳаԥхьаӡап. Акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, ԥшьба! Ус анакәха, аригьы ҳзышьҭоу аҭыԥ акәӡам. Ҳара хә-гәылшьапк ҳаԥшаар ами. Пола, бнаԥшы, агәылшьап хәыҷ! О, ишԥабзиоу иара! Ус анакәха, ара ԥшь-гәылшьапк иреиҳауп. Даҽазныкгьы ҳаԥхьаӡап. Акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, хәба! Ара хә-гәылшьапк ыҟоуп. Ҳара иҳаԥшааит аӡиас иахьыртәу аҭыԥ. Шәаала, аӡиас ҳарны ахаҳәтә баҟа ҳаԥшаап. Иббома, Пола, абар ҳзышьҭаз ахаҳәтә баҟа, абар абанан зҭоу акаҵкәыргьы! Ари ахаҳәтә баҟа хә-бананк аҿаҳҵароуп. Ус ами, Пола? Ааи, Билли, ари ахаҳәтә баҟа хә-бананк аҿаҳҵар, ҳҩыза Калк даҳнарбоит. Шәааи, ахаҳәтә баҟа иаҳҭо абананқәа еицаҳаԥхьаӡап. Акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, хәба! Ура! Абар иаргьы! Калк, уара ахаҳәтә баҟа ашьҭахь уҽуҵәахызма? Пола, Калк ҳаԥшааит. Ааи, Билли, ари ҳадҵа бзиаӡаны инаҳагӡеит ҳәа аанагоит. Аҩызцәа, уи ҳалшеит шәара шәыцхыраарала. Игәнаҳгалап ахыԥхьаӡара! Хә-бананк! Хә-гәылшьапк! Калк шәацкәаша! Иахьа ҳҩыза Калк ҳцәыӡит. Уи аԥшааразы ҳара хәба рҟынӡа ҳаԥхьаӡар акәхеит. Уажәы Калк ахьҳацу шәара шәыцхыраара иабзоуроуп. Уажәшьҭа хәҩык ҳаҟоуп. Шәааи, иахьа иаҳҵаз ахыԥхьаӡара еицаҳҳәап. Хәба! Еснагь ҳахҭыс ҿыцқәа шәрызҿлымҳаз! Уажәааны араҟа иаҭаауа ауаа рхыԥхьаӡара акырӡа ирацәоуп. Актәи уи ицқьоуп, аҩбатәи уахьтәаша аҭыԥқәа рацәаӡоуп, ахԥатәи сара исаҳахьеит ари аҭыԥ аҿы ихаау акоктеильқәа шыҟарҵо. Иаҳҳәап, сара агьама мбаӡакәа џьаргьы сцаӡом. Уаанӡа шәара шәахәаԥш, иаармарианы аҩны шәнапала ишыҟашәҵаша акоктеиль арецепт. Анаҩс ҳдырраҭараҿы ҳаибабоит. Шьыжьбзиа Аԥсынтәыла, шьыжьбзиақәа иҳахәаԥшуа зегьы, иахьа рашәарамза 29 ахәаша. Издыруеит, уажәааны ишәцәуадаҩуп ихьшәашәоу шәуадақәа рҟынтәи адәахьы ацәырҵра. Саргьы амшын аԥшаҳәаҿы сшыҟоугьы, шьыжьнаҵы ашоура сакуеит, аха ишәылшәыршароуп, ари аҿы ҳара аманшәалара шәзеиӷьаҳшьоит. сзыԥшымыз дырны шьҭа иароуп ҵакыс. Сара сымшқәа ирымоуп, сцарыма иахьсыхо сгәы? Мышкызны иуасҳәап шаҟа разҟы сзынужьыз. Сыблақәа хҭәуп, гәыла избарҭоуп, амҩагь цоит хара, ҳнапқәа еибаркуп, имариам ҳалшоит, шьҭарнахыс ҳаицуп ҳара. Шьҭарнахыс ҳаицуп ҳара. Ҭынч исзааит насыԥ, мрашәахәала исықәԥхар сгәы. Ардеит сыԥсы, ҭанаҵеит исыҭәҳәан, иансыҭәҳәа, ишәҭит сдунеи. Сгьыхгыла, иудыруаз, ибауаз неи, уаԥшәымаз. Сыблақәа хҭәуп, гәыла избарҭоуп, амҩагь цоит хара, ҳнапқәа еибаркуп, имариам ҳалшоит, шьҭарнахыс ҳаицуп ҳара. Шьҭарнахыс ҳаицуп ҳара. Сыблақәа хҭәуп, гәыла избарҭоуп. Ҳнапқәа еибаркуп, имариам Шьҭарнахыс ҳаицуп ҳара. Сыблақәа хҭәуп, гәыла избарҭоуп, амҩагьы цоит хара, иҟам ҳа ҳзы шьҭа лахьынҵацәгьа, илаԥш абахеит ала. Шьҭарнахыс ҳаицуп ҳара. Арҭ амшқәа рзы Иорданиа имҩаԥысуеит амҵәышәымпыл асразы ахәмаррақәа. Арҭ ахәмаррақәа ирылахәуп Аԥснытәи еизго акомандагьы. Шәалага. Ҭабуп ҳа ҳаԥсадгьыл, заӡо ҳазыхьчо, ҳадгьыл. Раида, раида, о, раида, раида. Раида, раида, о, раида, раида. Уажәы ҳаҽлымаҳтәеит аделегациа ҭырџьманс иацу Жанна Ҳлеиԥҳа. Шьыжьбзиақәа, Жанна, избоит шәгәалаҟазаара бзиоуп, иҳацеиҩышәшарц сҭахын иара. Шьыжьбзиақәа, ҳәарада, ҳгәалаҟазаара бзиоуп. Жан, ишԥамҩаԥысуеи ахәмаррақәа, алҵшәа бзиақәа аадырԥшуама ҳахәмарыҩцәа? Ҳбаскетбол команда Аԥсны иааихьеит Иорданиа, ихәмарит, иаиааит. Иорданиатәи черқьес аҿарақәа реидгылара ацхыраара ҳарҭаз, дара роуп аорганизациа убри зегь ҟазҵаз, ҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахын. Еилаҳкаарц ҳҭахын ҳаспортсменцәа ирыцыда Аԥснынтәи, насгьы ишԥарыдыркылеи уаҟа аԥсуа гәыԥ? Аделегациа иҟан быжьҩык, раԥхьаӡа ианааиз актәи амш Иорданиа дҳарбеит, убри амышьҭахь ҩымш ихәмарит, аԥшьбатәи амш аҽны еиҭах Иорданиа тур ҳасабла рзаҟаҳҵеит, нас иргәаԥхеит ҳәа ҳгәы иаанагеит. Асалам дуӡӡа шәзынаҳашьҭуеит, аиааира амш ишәыдаҳныҳәалоит азыҳәан, акы, ҩба, хԥа! Аиааира! Иҭабуп аиҿцәажәаразы, ҳашәзыԥшуп Аԥсны. Ҳара ҳдырраҭара иацаҳҵоит даҽаџьара ииашәымган. Уи аспорт, аха ҳалацәажәап акультуратә жәабжьқәагьы. Ари амчыбжь азы Болгариа имҩаԥысуан аԥшӡаразы афестиваль. Аԥснынтәи иара далахәын хышықәса зхыҵуа Сабина Барцыцԥҳа. Гран-при адагьы аԥхьахәқәа хԥа ланаршьеит. Урҭ зегьы реиқәыԥхьаӡара салагар, ҳдырраҭара абжагьы сызхаӡом. Лара лхала еиҭалҳәар бзиахоит, иагьеиҭалҳәоит, избанзар иааиуа амчыбжь азы Сабина лгәыргьын илырҭаз аҳамҭа лыманы ҳастудиахь даауеит. Рашәарамза 24 рзы Шәача имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи афестиваль-конкурс «Искусство объединяет мир» аестрадатә вокал аноминациаҿы Елена, Иури, Нестор Алхазоваа актәи аҭыԥ ааныркылеит. Ари амузыкатә ҭаацәара ақәҿиарақәа рзеиӷьашьауа ҳаиасып анаҩстәи анҵамҭахь. Ҳамидан Гәынԥҳа дыҟан Аҟәатәи акультуратә ҵараиурҭаҿы, уаҟа лара дрылахәын аԥышәарақәа, ҳахәаԥшып иазлырхиаз анҵамҭа. Аҟәатәи акультуратә ҵараиурҭа аоркестри ахореографиатәи аҟәшақәа сынтәа ирылгоит 23-ҩык аҵаҩцәа. Аҳәынҭқарратә ԥышәара аҭира иалагаанӡа минуҭқәак агуп. Аҵараиурҭа аиҳабы Сира Аҩӡԥҳа аҵаҩцәа аҵыхәтәантәи абжьгарақәа рылҭоит, ргәы лырӷәӷәоит. Хышықәса иалагӡаны ари ахыбраҿы ироуз адыррақәа аарԥшра рылшап ҳәа агәыӷра лымоуп. Уи амш, шәымшәан, ижәдыруа роуп зегьы араҟа аҵаҩцәа. Шәыбаҩхатәра ҳшәырбар, иаашәырԥшы шәыбаҩхатәразы. Жәлар рмилаҭтә арҳәагақәа рыла ишьақәгылоу ахаԥшьгаратә оркестр анапхгаҩы изанааҭ ала раԥхьа аԥышәара аҭиразы дааԥхьан Асҭан Барганџьиа. Ачечен жәлар рыкәашара иазкын идипломтә усумҭа. Аоркестр ахәмарра иалагаанӡа акомиссиа алахәылацәа ираҳараны иҟаз амелодиаҿы ахкы назыгӡо арҳәагақәа еиқәиԥхьаӡеит. Диплом ҟаԥшьыла азҵаара хзыркәшо Радима Џьакырԥҳа иалылхыз анҵамҭа Шостакович иусумҭа балет аҟынтә ахԥатәи ахәҭа ашәарыцара ауп. Сара еиҳараӡак аинструментқәа зегьы рҿы сыхәмаруеит, аха еиҳа исгәаԥхаз схәыҷра аахыс сахьыхәмаруа аԥхьарцоуп. Иахьа уажәраанӡагьы аоркестр, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә оркестр аҿгьы сахьыхәмаруа аԥхьарцаҿоуп. Агәы сҭалап ҳәа ауп сгәы иҭоу адизаин аганахьала. Сгәалаҟазаара даара ибзиоуп, сҩызцәа зегьы ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа. Астудентцәа аурыс классикцәа реиԥш аԥсуа композиторцәа русумҭақәа адырҳәон. Уи аус аҿы ирыцхраауан ари аҵараиурҭаҿы еиҿкаау Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху амилаҭтә рҳәагақәа роркестр. Сынтәа зҵара хзыркәшо Ричард Ҳашыг ари аоркестр аҿы дыхәмаруеит. Иахьа аԥышәара даараӡа ибзианы имҩаԥысит, иҳарҳәон хәыҷы-анду, амузыка иҩит Иван Кортуа, ажәақәа Дырмит Гәлиа. Убри иалсхит сара, избанзар ԥсышәоуп, аԥсуа мелодиақәа даара бзиа избоит, уи аԥхьаӡа, нас уи аамышьҭахь ирхәмаргоу, иршьагоуп. Аԥышәара ахыркәшамҭазы акомиссиа алахәыла акультура министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Гәырџьуа иибаз, иаҳаз ахә ҳаракны ишьеит. Работать, работать над собой, идти вперёд, не останавливаться. Удачи всем, успеха. Очень было всё хорошо. Аоркестр аҟәша аушьҭымҭацәа аԥышәара ахьынӡарҭиуаз ахореографцәа ргәы хыҭ-хыҭуа рԥышәара аҭира аамҭа изыԥшуан. Хышықәса иалагӡаны акәашара дзырҵоз арҵаҩы, Аԥсны жәлар рартист Анри Ферзба иҳәеит, аушьҭымҭацәа аамҭа рыман аҽазыҟаҵаразы, аԥышәараҿы рхы бзиан аарԥшра рылшап ҳәа. Азыҟаҵаны иҟоуп, аҽакуп зегьы. Ари аԥышәарақәа ирҭиуагьы заа рҽазыҟарҵон. Аԥышәара алагаанӡа аушьҭымҭацәа ҳрыҿцәажәеит. Амиран Ҟаитан иҵара хыркәшаны ахореографиа аганахьала Нальчик акультуратә институт дҭаларц игәы иҭоуп. Уи ишилшо агәра ганы ҳаҟоуп. Иахьа акомиссиа алахәылацәа идирбо акәашара Иаблачка ауп. Сгәы иаанагоит, ибзианы имҩаԥаҳгап ҳәа аԥышәара. Даара ҳгәы хыҭ-хыҭуеит, аха, ну, ҳаҽҳарӷәӷәап. Аԥсуа кәашареи Кавказ иқәынхо ажәларқәа рыкәашареи инарыгӡон аушьҭымҭацәа. Уи анагӡашьа ахьынӡарылшаз ахә ршьон акомиссиа алахәылацәа. Иуҳәар улшоит, аԥышәара қәҿиарала имҩасит, аушьҭымҭацәа рырҵаҩцәа дмырԥхашьеит ҳәа. Ҳамидан Гәымҳа, Роберт Ламиа, Шьыжьбзиа, Аԥсынтәи лаӡы. Абри ауп иахьатәиала, шәгәы бзиаз ашьжьымҭан аусурахь шәандәылҵуа, ишәхашәмыршҭын ахылԥақәа ргара, абла саркьақәа шьҭышәхыргьы шәԥырхагахаӡам, избанзар адәахьы иаҳа иахьа аҳауа ԥхарра 31 градус рҟынӡа инаӡар алшоит. Сара ажәа рысҭар сҭахуп сҩызцәа Миранда Шьаниаԥҳаи Наур Гәымбеи, ажәа еиԥш ирысҭоит абас еиԥш иҟоу асалам шәҟәы, иаԥхьап ҳәа агәыӷра сымоуп. Абзиараз! Шьыжьбзиақәа ҳәа шәаҳҳәоит, аҩызцәа. Ажәа ҳазҭазгьы иҭабуп идуӡӡан. Иахьа сгәалаҟазаара акырӡа ибзиоуп, аашеижьҭеи шәаҳәароуп сызҿу. Ашәа зумҳәои, Наур, аушьҭымҭацәа рыхәылԥаз ак бжьаужьуам. Аҟәа уара уҟоуп, Гагра уара уҟоуп, ушәаҳәоит, укәашоит, убиуџьетгьы иацуҵоит. Миранда, бара беиԥш сааҭк асаркьа аԥхьа стәаны сфотосахьақәа ҟаҵо, нас аинтернет иҭагало аус сара аамҭа сызхгом. Еҳ, Наур, уи аус аҿгьы уара уаҵахом. Арубрика «Сиуараида», ишыжәдыруа еиԥш, ирызкуп аԥсуа шоу-бизнес алахәылацәа. Иара убас есымчыбжьы ишәзеиҭаҳҳәоит уи аҭагылазаашьа. Иахьа дышәҳардыруеит аԥсуа шоу-бизнес аҿы иуԥымло, аха аурыс шоу-бизнес аҿы лассы зыӡбахә уаҳауа Леуан Џьынџьал. Леуан ииҳәо ашәала иаразнакы иудыруеит Очамчыра дшааӡаз, ишыгәхьааиго. Иара ихы алаирхәоит еиуеиԥшым абатлқәа рҿы. Ареперцәа абатлқәа еснагь рхы аладырхәуеит, уи дара рзы акырӡа иҳараку хәшьароуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Урыстәыла аларҵәара ду змоу алейбл Black Star есышықәса еиҿнакаауеит ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа. Леуангьы сынтәа уи далахәуп. Уи аицлабраҿы адҵа рыман иахьынхо аҭыԥ иазкны иаԥырҵарц ашәа, егьҭырхырц аклип. Леуан иахьа уажәраанӡа дынхоит Москва, аха диит, дааӡеит Очамчыра ақалақь аҿы. Шәара ателехәаԥшцәа ишәымоуп алшара Леуан шәицклаԥшларц, дшәыԥшаала асоциалтә бызкаҭа ҳаҿы. Леуан Џьынџьал ҳәа ианышәҵала, мамзаргьы Бачо MC. Леуан Аԥсны дахьынӡанхоз имаҷымкәа ихы алаирхәеит аконкурсқәеи афестивальқәеи, Шәача имҩаԥысуа, мамзаргьы егьырҭ атәылақәа рҿы. Иахьа уажәраанӡа Аԥсны дыззымдыруа рацәаҩуп, аха иахьарнахыс агәра ҳгоит иусура шәшацклаԥшло. Дшәыԥшаала асоциалтә бызкаҭа ҳаҿы ианышәҵала Леуан Џьынџьал, мамзаргьы Бачо MC. Уажәы Леуан иашәа ҿыц азы иҭыхыз аклип шәыдаагалоит. От московских серых дорог километров дюжина. Дует тёплый ветерок, и мама ждёт за ужином. Она снова зовёт домой и кликами чаек. Меня мой город маленький рассветом встречает. Этот тёплый край живёт на волнах своих. Дует тёплый ветерок и смехом людей залит. Мой город горячий восход, и я тут на века залит. Сумасшедший на вид, он душу украсть норовит. Мой юг — это ДРИ, до очамчирских полос. И где бы я ни находился, рисую твой образ. Ты в моей голове всегда и души моей фибры. Заполненный твоим парфюмом морским и палитрой. От важных мастей до курорта гостей мой район. От близких людей и друзей рвётся на взрыв телефон. Моя страна Апсны, и ты знаешь, откуда я родом. Я горд за свою родину и дорожу народом. И где бы я бы не был, знай, ты мой богом рисованный рай. Я навсегда в этих местах, как фрегат на алых парусах. И где бы я бы не был, слышит, моя душа этим городом дышит. Я навсегда в этих местах, как фрегат на алых парусах. На алых парусах. Иҭабуп ҳара ҳҳәарц ҳҭахуп Гәараԥ Холл анапхгара иахьҳарҭаз алшара араҟа аҭыхрақәа амҩаԥгара. Ателехәаԥшцәа, шәара ишәхашәмыршҭлан, ачемпионат иацклаԥшуа зегьы ишәымоуп алшара араҟа амҩахыҵра, насгьы ишиашоу ицо аефир ала ахәаԥшра. Уажәы иаамҭоуп шәара иаҳзаашәышьҭыз асалам шәҟәқәа рыԥхьара. Раԥхьатәи асалам шәҟәы саԥхьап. Мрамза Камкиа илхыҵит 5 шықәса. Лымшира лыдылныҳәалоит лан. Ҳаргьы ахәыҷы илзеиӷьаҳшьоит аԥсҭазаара бзиа. Асалам аӡҩыбжьаҟа инаҳашьҭуеит. Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥштәарратә адҵаҟаҵаратә ҵариурҭа аҵариурҭа афицарцәеи акурсантцәеи асалам рзынарышьҭуеит. Миланеи Марианеи раҳәшьеиҵбы Нала илыдырныҳәалоит лымшира, илзеиӷьаршьоит лҵараҿы аманшәалара. Даҽа мширак араҟа Мариана Феликс имшира идылныҳәалоит. Омар Ахалаиа имшира идырныҳәалоит, ажәа хаақәа изырыҩуеит. Иаазышьҭыз ихьӡ анӡам, аха иаразнак иубоит ихәыҷқәа ишырыҩыз. Ҳаҭыр зқәу Даур Цвижба, Сузанна Торчуа, ишәыдаҳныҳәалоит шықәсык ахьыҵуа шәыԥсҭазаара еилашәҵеижьҭеи. Шьыжьбзиа, адырраҭара, даара бзиа шәаҳбоит, блабырхәаа. Ҳанду Лиалиа лзын ашәа Џьими ииҳәо «Бами, бара, бами» даҽазнык иқәшәыргыларц ҳшәыҳәоит. Смоҭа хәыҷы илхыҵуеит амз, лара даара бзиа илбоит лаби лани аныкәашо. Тимур Аргәын Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист лаб иоуп, ан, сара сыԥҳа Есма Кьыртаа. Рыԥҳа Аннабель бзиа илбоит Исламиа ианыкәашо, иҟалозар иаҳшәырба. Илыҩит Ашәба Мадина. Џьгьарда жәабжьаратә школ аушьҭымҭацәа ирыдылныҳәалоит Дбар Ева ашкол иахьалгаз. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, даараӡа ирацәоуп иаашәышьҭуа асалам шәҟәқәа, урҭ зегьы ҳрыхьӡаӡом аԥхьара. Уажәы ари амчыбжь азы зымш ирыҟаз ашкол иалгаз шәзы иқәҳаргылоит ашәа. Ашырԥа сҵәыхеит схы-сгәы лашаӡа, сӡыхәыҷ абжьыха ауеит иласӡа. Шәааи, сара сҩызцәа, ҳнеидтәалап шьыжьӡа, каҳуакгьы ҳнаҿыхо, ҳнеицәажәап маӡа. Шәааи, сара сҩызцәа, ҳнеидтәалап шьыжьӡа, каҳуакгьы ҳнаҿыхо, ҳнеицәажәап маӡа. Асас даҭар сара сыҩнаҭа, сгәырӷьо сықәԥылоит, иччоит са слакҭа. Асас исзааиуа изицқьоуп са сгәаҭа. Дгәырӷьоит са сысас, о, сгәырӷьоит схаҭа. Асас исзааиуа изицқьоуп са сгәаҭа. Дгәырӷьоит са сысас, о, сгәырӷьоит схаҭа. Уа мышьҭа бзиа, уа бзела уабеит, уа мҩахыҵ ҳашьҭахь гәырӷьажәа ҳзаугеит. Чеиџьыкак цәыргауа са сцәыршьоит, абарҵаҿ ҳаидтәалан ҳагәҭыхақәа ҳәоит. Чеиџьыкак цәыргауа са сцәыршьоит, абарҵаҿ ҳаидтәалан ҳагәҭыхақәа ҳәоит. Зыхәыҷ абжьыцқьа ҳа ҳгәы ҟанаҵоит. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ашәа ҳазыӡырҩит, иацаҳҵап адныҳәаларақәа рыԥхьара, аха ишәхашәмыршҭлан, иаашәышьҭуа рацәоуп, убри аҟынтә акы ҳзымыԥхьазар, гәыбӷан ҳашәымҭан. Ҳалагап анаҩстәи. Гәдоуҭа араион ахәыҷқәа аҳәара ҟарҵоит Валери Ҭаниа анапхгара зиҭо ансамбль «Аурашьа» рыкәашара дҳарбарц. Хҩык еициз Линда, Лонда, Лана ашкол иалгеит сынтәа. Ирзеиӷьаршьоит раԥхьаҟа аманшәалара. Иара убас лымшира азгәарҭоит Наала Габлиа, 11 шықәса ахьылхыҵыз. Илыдырныҳәалоит Аидеи Ҭинеи ландуи. 4 шықәса зхыҵыз Цколиаԥҳа Мирослава лҭаацәа илыдырныҳәалоит лымшира. Лаб иаҳәшьа Фатима Цколиаԥҳагьы илзеиӷьалшьоит алахҿыхра. Вадим Анқәаб хәаԥтәи ашкол арҵаҩратә еилазаара ирыдиныҳәалоит аҵара шықәса ахьықәдыркәшаз, аԥсшьара бзиақәа рзеиӷьеишьоит. Ҟәланырхәантәи аҳәара ҟарҵоит Анатоли Алҭеиба ауапа шкәакәа ишәҵаны ашәа ахьиҳәо дҳарбарц, зныкымкәагьы иаҳарбахьеит. Марина Чкадуа Саломеа Алиас-иԥҳа Ломиа бжьышықәса лхыҵра илыдылныҳәалоит, маҷаракантәи асалам аарышьҭуеит. 50 шықәса инареиҳаны ашкол аҿы аус зуа Роза Хәытаба лҟынтәи иаҳзааит асалам, дынхоит Аҭара. Илҭахуп гәалаҟазаара шьҭызхуа ашәак ықәҳаргыларц. Уигьы ҟалоит. Оҭҳарантәи иааит даҽа саламк. Хәарцкиа Гарик иаҳәшьа Хәарцкиа Сақаниа Наҭела илыдылныҳәалоит лымшира. Анду Римма Смыр Лакәуа илыдылныҳәалоит лмаҭа Милада. Шәаԥхьозар сысалам шәҟәы сахьӡеит. Амаҭацәа зегьы ҳахьӡала имшира идаҳныҳәаларц ҳҭахуп ҳабду Виктор Коӷониа. Мышқәак раԥхьа Бабу 80 шықәса ихыҵит, изеиӷьаҳшьоит агәабзиареи агәамчи, саҭамыз сахьзымнеиз. Миранда, исыбҭар алшара, саргьы адныҳәалара ҟасҵарц сҭахуп. Иусҭоит, Наур. Исҭахуп лымшира лыдысныҳәалар сан лаҳәшьа, даара бзиа баҳбоит еснагь бҳацыз. Уажәы Наур иан лаҳәшьа раԥхьаӡа днаргыланы, егьырҭ асалам аазышьҭыз зегьы шәзы ишәзықәҳаргылоит ашәа. Сгәаҵа уҭалан умцаха, ишԥалашеи уанызба, шьҭа сабацои уа уда, са сгәаҵа ԥха. Сылнымиакәан уи аҽны, иаасықәшәаны сыԥсында, шьҭа сабацари уа уда, са сгәаҵа ԥха. Уа уда, уа уда, сахәарҭоума уа уда, ԥсыхәа сымоума уа уда, са сынцәахша. Уа уда, уа уда, сахәарҭоума уа уда, ԥсыхәа сымоума уа уда, са сынцәахша. Лабҿабоушәа сузгәыӷуа, сааудгылоит санхәыцуа, нас уа уда, уа уда, са сгәаҵа ԥха. Мап, са соушәа иурҳа, сааныркылом сыԥхыӡқәа, уаҳа сылшаӡом уа уда, са сынцәахша. Уа уда, уа уда, сахәарҭоума уа уда, ԥсыхәа сымоума уа уда, са сынцәахша. Уа уда, уа уда, сахәарҭоума уа уда, ԥсыхәа сымоума уа уда, са сынцәахша. Сыццышәуа лыхәмарра умцан, са рыцҳашьа аԥҳәызба, уаҳа сылшом уа уда, са сгәаҵа ԥха. Сихашҭрым сара анцәа, уахьыԥшыроуп са сышҟа, ас ианбанӡа нас уа уда, са сгәаҵа ԥха. Уа уда, уа уда, сахәарҭоума уа уда, ԥсыхәа сымоума уа уда, са сынцәахша. Уа уда, уа уда, сахәарҭоума уа уда, ԥсыхәа сымоума уа уда, са сынцәахша. Уа уда, уа уда, сахәарҭоума. Абри ала иахьатәи адырраҭара ҳаркәшоит. Ҳара ишәгәалаҳаршәоит, шәекран аҿы ижәбо ателеномер ахь иаашәышьҭырц шәылшо SMS, мамзаргьы шәаҳзасларц. Даҽазныкгьы иҭабуп ҳәа раҳҳәарц ҳҭахуп Гәараб Холл анапхгара, араҟа аҭыхрақәа амҩаԥгара алшара ахьҳарҭаз. Иара убас ишәгәаласыршәоит, ашьапылампыл ачемпионат ахәаԥшра аҩны изылымшо зегьы араҟа шәымҩахыҵла, ишиашоу ицо аефирала ишәыдыргалоит. Еснагь ишәыцыз ашәа! Абзиараз! Абзиараз!